ianareo am'ireto? Tô naka tiantiako e. Tô ndraiky tiantiako e. Tô tegna tsara mizito agny. Ianareo zay tsy raha mahay mianatra fa raha hagnano haingony hely akagny fô. Anna tô tiantiako sy ndraiky e. Za tô tsy hianatra mikahekitra be. Reto tegna mampahay zay te taloha nianatra am'ireto mahay magnan'igny. Ianareo zay mividy kahie tsy raha hay. Zegny baka fahare. Zegny ka fa zahay kony mampahay kahie reto e. Ke noho zegny ianareo ata reto koa. Lena katopony e. Safidigny edy le tenareo aminazy. Tandremy magnanoatra anareo tamin'ny lasagna magnano tsy mahay raha koa. Miala fianaragna. Alefa midadinareo ambanivohitra agny. Agny ianareo ve manambady tantsasa lakady magnetsa agny. Asa agnatia. Andehe. Ary mifaigna izy koa fa tsy andeha agny. Vola eto mitotototra. Efa 7 arivo pakeny kahie araiky. Tsy voavity feky nefa rany e. Ka magnanjany koa mamafitiavanjana ke. Ke noho ny aretiagna zegny ka mifaigna tsara izy. Ziko tsy ndesigny amin'ny angovo e. Ary zegny mianatra leçon mafy. Cartable-na ivoagna mama. Ya, igny ndraiky fa azokolo. Nahata tsaratsara. Salama maman Angela. Nankôry anara mse, salama e. Bonjour monsieur. Ya, bonjour. Ke ino agny e? Tsisy raha magnamohomagna fourniture zaza. Ya, tegna magnomagna azy ato e. Tegna lafo iainagna ato ramse hoe kahie fa tsy voavidy. Izy tokony efa magnantô mahay lafo vidy piainagna tô fa tsy haiky raha ata. Mbô zazahavy zaza reka agny mese hoe tegna marina. Izy koa ndraiky azy moa mbola ampidirigny amin'ny école-nero. Mbola agny fô zare. Ya, ho hitanareo tsara zany anaovako rio amin'ny fidiragna zazaby reto. Tegna raha maso tsara be ny valivalahy zare. Azo reny koa na hafa nahay nitombo fa gôlgôla. Mitombo kone zaza zay. Zaho ko gagaamizaza amizay hoe gamadiniky ty hitanao teo tagno araiky tsy amifiriko zay fa afa nagnany gagno aby. Zalahy. Fa magnandreo edy tandreo e. Ya, veloma mbola antegna tonga mbô agnatin'ny magnomagna ny fitaovam-pianarany zanaka koa o. Ke magnaraka amin'ny fidiragna zany. Ya. Au revoir monsieur. Au revoir. Kino maro mafitopitopiky reto? Masiaka roine. Sady zegny lasteny ka tsara aminazy izy masiaka zegny. Anareo zegny aby ka madity. Tsisy olo masiasiaka fogna olo koa tsy madity. Alevo cartable i mamatsalen'ologno e. Zareo ma tsy andeha hianatra niany anao karaha tsy taitra ianao zany. Zay nefa tineny. Androko mbola tsy lerany, mbola marandraigny jiaby fandeha. Anao mihitsy zany tegna mampakamo zareo anao. Zay zareo tokony fa zarigny monjogny maraindraigny. Wa zareko nefa monjogny hoe. Andro nianto mbola fidirana fa mbola tsisy raha vanta. Ka izy fidirana zay mihitsy tokony anararotanao hoe foazigny bonheur zare. Are zay moa reo zay mbola fandriagna ka amizay. Zare fa magnamboatra izy. Ary zareo mampianarigna aiza zare? Mbola amin'ny école privée Menamanga fô. Ary io baka malindriny atsika aketo ka. Rariny raha ohatra ka mbola ampidirina amin'ny école-njare taloha igny fô. Ka manakôry nampiasainy zareo amizao? Zare tompony mifidy asa satria zare mbo mahay raha tiandre. Marina zay. Efa geda marigny baka zare amizay io ka. Tsy sitrapontsika tsony angamba no atao amizay na de zany raiky zany tsy midika hoe anao sitrapondreo tokoa zareo fa amindray mitoraka zay kosa aloha tokony mba atao akaiky amizay fa naramaso fa efa agnano examen reo zay tsy efa angala BPC zareo roy zay. Kenapaka mbo e mampianara zareo. Zay indrindra no tena ampidirako izy mianatra kory fa za tsy mahay fa magnano io. Asana fa tsy haiko anaovako azy. Zela. Wow. Antsova ty zandrona malaky anao. Wa Zeline nantsoviny papa. Ya. Manteraka reo roy manteraka eo. Ya. Niany anareo vao andeha hianatra voalohany fidirana zio ty. Misy afagna zanako regnina zany. Ya. Vola maro mitsy lany aminareo io. Cartable natao mitovy amin'ny zanak'ologno are. Cahier natao tegna le fotsy le tegna maro ampagniry.
fa noho ny fitiavagna nare zanaka nividianagna izy ireo aminare ke mifegna zanako e regny nare ma zany Ya. rehefa tsy mianatra mody fa tsy mirendrarendra any mandehandeha fa tany mitetiaka jiaby akany angalarin'olo agny baka are zay fa geda ry izy io hoe magnamboara am'zegny ary zareo ma ndraiky mba fa nihinagna hanigny maraindraigny ana tao monagny nofo koa afa mihinagna ana fa kony tsy tetrekeo izy igny efa nasaka sabeda igny tao ya nda resaka avy mandeha fa koa misy olagna zany ndraiky tsy maintsy mandalo agny amy sivy agny Ya. mama zako tsisy tloble we zelinina fonisy zaby mosy tloble nividignina roa abiny moaly zavao amy carton hely io agny hitana ny voalohan'ny koragna moa zany tsisy ino loatra fô mahakasiky fidiragna zany satria moa tsika zike io agnatin'ny voalohany fidiragna amy tô tagno 240 sy 240 tô zany ke nohony zany atsika atao amin'ny école privée Mainamanga moa zany agnisan'ny mbô magnaraka ny zay torohevitry ny fanjakagna amy fidiragna zay ka nintsika zany mbô manomboka amizike io ke ny raha tiako koragny zany fagnafarafaragna atsikapagna be amy maha taleo zah mo dia tsy maintsy asiavagna zay hafatrafatra zay alohaka handraisantsika ny andraikitritsika ka ny voalohany zany ny resaka fitondrantegna antsika pagna be zany no tegna ata tokony laharam-pahamehagna voalohany rehefa ndehagna be ny zaza satria mo raha voalohany zay adiny tsikaritry ny ologno hebe azy igny hoe tsy amy plasiny mazava ho azy fô hivigno amy tsy tokony ho izy ary sarotsarotro ho anjareo no hagnaraka baikonao ka mba hialagna am'izay zavatra zay zany tokony ataontsika ho mendriky ny fitondrantegna tahaka ny fitafy ny fomba firesahagna ampianatra zany zay zany no tokony zahavantsika amizike io makasiky ny resaka noty rehefa tonga ny fotoagna ny fagnadinagna na fitsapagna tokony ho sarotony itsika mifagnamiazagna ny noty tsy hoe sarotony hoe be manankory hoe ny olo mahay hoe mbola zahavagna fogna ny raha tokony tsy azahoan'ny noty tsy zay fa matetiky baka misy zany ndraikindraiky hitantsika de moa amy fotoagna zike io ny mpianatra sasany misy kamo mianatra ke magnoloagna izy kamo mianatra igny zany ty hividy noty fogna raha agnatin'ny menimeny tsy tokony atantsika fady ohatra raha fadiantsika igny mivarotro noty amy mpianatra zany ke zay zany ny raha tokony hitandraimantsika ny magnarakaraka zay mo amin'ny resaka ny tegna asiako teny eto zany mahakasiky ny lalahy atsika lalahy zany tokony hitandraimagna ihany koa ny tsy kitikitihagna ireo zazavaiavy re fô ny fianaragna ny raha dianjareo ary hagnabe zareo ny raha ataontsika fô tsy zavatra hafa igny zany ny afatrafatra atsipy amintsika mialohaka ny handraisantsika ry mpianatra reo agny amy kilasy tsiraikiraiky aby agny satria mo raha ohatra ka misy tsy mandeha amilony re zavatra voalaza teo regny voalohany indrindra ny voninahitry ekôly mihegny ny zaho talentsekoly raha teko mo agnisan'ny foabaraka am'zany zavatra zany raha ohatra misy tsy fandehanany mahitsy ka atsipy amintsika ny resaka ka anjarantsika raha ohatra mbola misy zavatra tiagna hambara tsy hoe tsy ampiny nataleo na hoe sisohagna fô misaotra anao nagnanatra amy mahataliana zany ary hebe ologno to samby geda mahay raha manjary ndraiky tsy manjary ke
ny aminahy aloha tsisy raha hikoragniny loatra e satria o hiditry de fa tegna agnano fagnano hiditry marigny satria o fa fotoagna mandeha lera koa magnembagna manana hiragna ke misaotra na foky am'fagnazavazavagna regny taleo regny moa zavatra efa hay aby jiaby regny fô anjarana mo mahatalianao nagnazavazava le zavatra tegna sarobidy fa amin'ny fianaragna zany tsy haiko asa madamo samarivo io asa manankôry sa misy raha koragniny ehe ninaha amizegny tsy dia lava loatra eky mo fivoriagna to fa vita raha regny efa herango hela mo raha itsikitsehigny fogna eky matokisa anataly zay tsy angala barakana resaka nôty zegny ya makasiky le vaiavy komo anare mpagnabe vaiavy matetiky baka amzaza amin'ny fotoagna zike fa somary madiditra io matetiky mpampianatra vaiavy zany irendraigna ny mpianatra ndraikindraiky ny zavatra atantsika amin'igny zany tokony ataonare zany ny hevitry mba mahasorogno zareo fa tsy soherigny be fogna zany zare fa mba tokony atazany ny fomba izay azahoany zareo anao ny toetoetranao fa tsy zay raha koragny zare toerinao ana amin'igny manjary iregnan-jare zany anaka tokony mitandrigny zany anare vaiavy amin'ny l'école kamame kena zay zegny baka fa tonga andre hagnan'olo fahagna ko ary aminay ka misy olo marigeda za edy farany hely aminay ka kena tokony hely zegny edy baka tokony mangala hondraha tsara beny ary zy mama koa ty mipetraka aloha mo mandeha afara kagny fô izy tanà raha magnano zegny olo hely edy lefaka aloha mandiana farany aloha fa agny tsisy raha azona honogna afaragny za tsara mitabataba hafa izy aloha kony mipitrahan'olo tsy mitabataba iny dianao afaragny nde hagnano maboty vavy akagny zany vandiny fô ho hitako baka vokatra nare tsara zegny fa tovy ratsy zavako nare ke ino mara natanare voalohany wa zay ko fa nianatra tamy ramose dasiry fa amo zigny ya ary mianara tsara zegny fô matokisa mama za tsy maintsy mianatra tsara fô ary na gedageda tô agny aza fegny na fangiany zantrina eo eky na voabaraky tsy joroagna ary eto mbola tsary nihinagna reo ato to de karakara hanigny fa any fa mantsagna hanigny ko nefa afa paripareo izy ato fa nao agny feky ary ino raha natanare ta nagnano matematika olo midrika an-tagno tsy mahay minenagna ko tsy hanigny fô ka zany aneny malaza aminay miasa am'zao hanigny ndrasy aloha copie nareo zay fa azoko tamy commune tany satria nareo mangala BPC baka copie tsy alefa lavitry reto izy reto tonga de atero am bureau nareo any copie ty atero am bureau directeur nareo agny anazokizoky minday izy to regny na ya ary refa geda refa 16 ans tegna misy ajery tsara be fa hafahafa ne taognonareo ty ino koa mara hafahafa amy tagnon'olo mitombo io misy tokony tagno tokony tandrigny zaza viavy amin'ny tagno araiky io tsy na raha tany hafahafa am'zagny fomban'olo mitombo tagno fa tsy raha hafahafa zegny ndiana Zelina angalaoko agny loaro tsika fa mamanao raha tsy haiko raha mahazo azy nda loaro agny ya ary zany misy fofondako maigny lako maigny moa izy io agny afa izy zany miaro angivy zay misy le tsy zakako aminao zay asa tanao ino aby vola jiaby omegny anay io fidiran'ny mpianatry moa tsy hainao koa vola lany de angivy sisa azo zegny eke amina mifiaigna tsara koa na miasa are koa misy tsy mahazo moena raikiraiky aminare rô io miaro aminaha reo
efa nampihinagna angivy la teo izy tao noho ny fitiavanareo edy ataovinareo baka zavanareo azy Au tableau. Azovy andeha tableau. Za mese. Anareo afara io. Azonga ragnao igny? Marceline. Ao, a tableau na Marceline. Wara mse zimo izy fogna. Aha. Izy mbola zeo. Io kon mbola tsara nianatra tato tamin'ny tagno lasagna e. Izy zeo mandeha tableau. Efa impiry zay izy mandeha tableau forango marandraigny ziskitsika ho ravo. Izy baka mbo mahehe raha. Anare mbo mizava raha tany mbalo. Zany hantony mahatonga izy fogna tany tableau. Pardon mese. Ana io magnavakavaka. Ana mo aza potipody aminahy teny magnanjany. Za mibeko refa tsy re mibeko za. Mazava? Oui mese. Ko tsy zany mandeha surveillant agny voasazy. Eto ko tsisy hoe havagna zany e. Zavinare raha tany io. Zany karafily baka tsy zany raha babanare. Oui mese. Aza mba ndesidesiny atao ma zany karafily reo. Zahavy raha tany zany tafa mangala honon-draha. Vita ramse. Mazava aminareo i. Itsy mazava e. Ino ko bara tsy mazava amireto. Ino mo natonga x au carré. Izy ko fa x fois x égale x au carré. Azo hono. Ary le des x magnakory ramse. X nampiagna x égale 2x. Mitovy amin'ny 1 plus 1 baka zany. Mazava aminare zany? Oui mese. Mbo mangala honon-draha e, mila mahazo honon-draha. Regny karazan-draha fampitsiahivagna. Rappel. Azo. Fa amin'ny magnaraka tsika mahay miditry lalindalina edy e. Matière scientifique to mora he. Fa tsy mila maditry fogna. Anako be tabataba loatra. Be famaliagna loatra farany anahy aboakako. Ary kofa miboaka aminahy ato tapitry fa farantagno tsy mianatra. Na raha fily magnatreo atao tsy raha hiky zay. Izy koa mafy raha fily zany izy nampianatra re zany. Zay fa tapitry lere ravagna atsika zikeo. Satria amatsika mbala voalohany amin'ny magnaraka. Ore para mese. Ya. Mbo tian'zigny vilagny ndraiky papa igny e. Ambilamba rantsika azy asa ino raha tetany zigny. Ary zay amin'ny mamilava fô mampianatra. Tsisy raha azonony mianatra amin'izy igny. Leçon tsy mazava. Tegna ravagna avy miasa. Aleo on dit consomme mbalo fa. Naravagna bonbonnaire pianatra sady zoma lasiteky ny andro. Lohaka hiditra an-tragno manko hela e. Ramsegny mo papa. Nagnino? Hen ramsegny mo papa. He, nenankory. Humbumbun baka papa o zany karafily. Zoamo misy fagnombombogna ray aman-dreny koa. Ka misy vaiavy hazon-draha. Zegny raha mbo tsara regny keke. Zegny amo hazon-draha magnakory. Za tsara elefany mandeha amin'ny tableau izy fô. Zay ka aby ka tiany fô. Ary zegny aby ka mbo tsy mahay raha. Zimo zake ary zay madinika magnano zegny ke tiany mpampianatra tsy marigny zegny. Sana wambo magniry telefony akagny koa. Paha. Raha alako aminazy baka mama raha firy fô teneniny olo jiaby tsisy tomoniny babanazy babanay fô tomoniny ka.
Ha? Iza ma mivolagna agnarako ato ino? Monsieur! Zegny messy tsy haiko fa misy fantontomonagna re mandreny agnaty école zany. Andatsika anare zaza miboaka, andare miboaka fa koragna tsy mila regninareo zany. Nda mandre. Nagnankôry koragna antsika regny teo? Nagnino rafily? Ana zegny fokony tomtomony i mpampianatra andre agnaty école tsy mahay manogno re mandren'ôlo koa tsy raha filin-draha zegny. Monsieur Dasir ndray zany tao. Efa ny dasiriko ne. Raso antaniko. Zelina. Asa zigny aty école mba misy fagnano raha magnano zegny. Antsôvy edy zaza raiky antoniako. Antsôvana fa aminay. Zela. Wow! Avy ato edy zanako zo antoniagna raha zany. Ya! Raha manankôry eky zany. Ary ngia io tika mbola manana kaikay aminahy doko zio. Matoa zegny tontomony akagny tsy maintsy misy antony. Nagnankôry nambarany Dasir tsy Dasir managna nahomby raha zany tao? Izy! Inona tonga azy nivolagna zany tao? Ziboka zay na correction mathématique nagnan'igny. Izy azonday tableau izy zegny. Nanangatagna abizay jiaby. Nefteny tondrony vaiavy. Ma isika zay magnano correction vaiavy fo alefany an tableau. Io vaiavy raiky io fô? Ia. Afte igny efteny ndesiny nagnasia hanzay he. De ina no tononany anarako am'zany? Zany karafily zegny maditra. Ya, nda amzay misomagny. Arere zegny tsy maditry marigny ma? Zany tsisy dirany zanako mitsy am'zany. Efa avy ndray adalany le zalahy iny. Tsy amy quartier, tsy anaty bara. À l'école agny anaovagna azy. Iaro aminazy igny koa zany edy raha tany. Raha fily magnano tambagna anazy agny ampiasagna akagny ke hombohomboagny agnivony zanak'ôlo maro. Ke ino mo raha tanao aminazy am'zany? Tegna tsoroky aminazy fa za to tsary ndraiky nangao ampango taminazy. Andalovako agny zigny za tegna lera rava bonheur azavany azy. Izy igny koa mampianatra zanakanaky mbola korontagninà fô. Yai! Andrasako malôha haiko na izy fampana be ary mpampianatra koa izy. Fa na ela na waingana tsy maintsy hotratrako. Matoa natomtomony akany zegny dikan'zegny zanakana tegna maditry marigny. Ndraso farako maso io toedra raha io. Io tsy maintsy misy fiafarany io. Ary misy tanjony am'zany fanonany anarako agnaty école zany. Anaboaty certa raiky ao za mila voapasy fa tena misy fivorina kely androany ty. Le skinna zay fa maloto koa. Za fa tsy efa nasanasa tegna marigny. Efa mafana andro zio ty. Rano isehana manjary dignerigny boaka varavaragna na fa dignerigny edy. Sana io magnino loatra. Ikiaka rano ke dignerigny. Andana boaty certa raiky fa tsy maintsy hitako fiafarany zay rarany Ramsey Dasir zay. Misy zavatra tia tany izy reo prof scientifique reo zay boka hafahafa izy reo zay. Hafahafa magnino koa matoa zare masiaka dikan'zegny misy antony. Zay alefa sovianty certa fa tsy haiko karaha mankadarinao am'zany. Ary zaza reo aza vela misoma fa ampianaro tsara, ampianaro ao tsara devoir à la maison reo. Zegny ndraiky fa tsy elo zana mitsipombary eo mamafamafa ciment tsary maloto. Hena moramora magnano zagny. Zay ty certa ty misy le ilaiko ty. Zay mety afolo aligny za avekeo. Ana mamaregny am'folo aligny za mety ho avekeo. Raha ino mo raha tanao agnaty mivory. Tsary nisy ouvriagna anao mandritra ny folo aligny zay. Zay fa na hanignahy ohatrany tsy laniky. Ana iko ny agnarany mivolagna Monsieur Dasir fa mbo agnatin'ny Monsieur Dasir na zegny. Lompolomponazy ko mbola na io edy. Izy efa Dasir, za ndraiky rafily. Ary namany zany. Tsy namany velively zany raha matotia. Odi? Mandroso. Bonjour monsieur. Bonjour. Zabaka andrany papako nandeha nagnaty copie tato. Ana magnisan'le hagnano BPC amto. Ya. Ary ana izay
karaza zafay tsy zany karaha fily ianao izay Ya. Ya ana zany talang'olon-janany izay ya voaray izy toy ody ato tale karibu ato ramisiôla Bonjour monsieur. bonjour nda hely ake de naveo mbola mipody fô ndao antamiagna rô fa malôha zay misy koragna hely Ya. salama tale salama za io angataka lakray oe ay ary no am'tagnagna iro msi ia tseky hoe sa asa mbola ampiagna sa le couleur tadiavina sa ia couleur rouge zay ya ndraso hely edy malôha karaha mse za zany mba mezo rano hely edy fô anao zay karaha hitako misy rano tô raha zeo afa spesialy zany spesialy za kone juste andegny tenda hely fogna agnaterako ana avy taleo agnaterako ana avy fô lakray fogna andrasako ya tô lakrenao akory zia pari satria mafimafy entikentiky ny antora amse mila migiaka injinje programa fô izy koa tsy matakatra programa tsy hatandrefagnidiagna fogna ave zareo amin'ny école tsy matatra programa hony mba alagna amitsika baka nitsigny kalamo sahoafa tsy taitaitra zay raha gnitiniako anao e zao mbô manakôry mo fahitanareo ramose dasiry igny Masiake. Ary izy amin'ny mamilava fô magnino mamo iya ary mifidifidy olo fidifidy ologno amin'ino i amezigna noty sa ino alefa tableau mbarako raha amezigna noty izy io ndraiky baka anako mahatsapa hoe mahena na tsy alefany tableau zany tsy ola fô volaniko ndraiky izy am'izany arahako maso zay fogna raha tiako amintaniagna ana ankoatran'izay manakôry mpampianatra sasany ko madame oraiky zay magnano zipo fofo diska moe zay zany araharahagny maso zare zany eto ato fô anare mpianatra de efa mahita raha magnano zany zay ndao amin'izay ny mianatra fô za hagnano asana reto ato e Fenenterosi aboady ta karaha disy edy ziko ny sarotro mame disy edy raha azonata vola lany mampianatra anaraiky e disy edy disiko nefa moyenne aminay hoe raha surveille disy zegny tsisy dikany disy zegny faraparatsy ny ana mangala 14 ana maholo tsy ta ana amin'ny holo mihetsy be oake na raha zaveny mpampianatra anareo tsy azo nahono disy edy zegny ro tsy maefa volalany taminareo e na zako ny ambonimbony to zay zoky nankôry zako ny ambonimbony to zay zoky ary azy izy avy ataona aha aboa fenany zahavako wa feniny mozi zazy zay eto za midina sary fanigny eo aboa fenany zahavako za raha fanitriarky azo magnirika na fa triary fena ovy tany andras papana hafa igny any triarina tsara izy ny aneke raha ambarako azy zany ko izy aveke mamatovy mahazo 12 zaho e ke firmarigny moninay tany 5 igny edy fanakonazy tsy za tsy silagna azy man anamelakeo
tany hanigny efa lany zay madinika re tsisy raha ilagna izy ana matsintsiny tilampiako igny niany ary ino matomany niboaka an-tany igny antony izy izy zasageda be ke tsy ahery volagna ana managnino ananagnino meky anao zalavo atalanao zany ke ana bavata be tsy mijery lalagna sus zao edy zao le fandaram-potoagna fa za io andeha za io itourné hely rehefa avy eo ka raha tiako koragniny fianarany zaza re haraha maso tsara ya za ndraiky atokony magnaramaso ireo e nanomboka tafirianako mare handehandeha zegny misy fivoriagna tsy maintsy atanay agny ambody mandresy agny afa ivory koa mbô sarotry vita fivoriagnanare zegny e zay ko ny papa nagnano interonaka 10 alefa sy atao javako zany zanako izy tao 10 zegny raha mbo mampipoera tsisy ilagna azy zany efa moyenne zany efa miezaka izy ana fa boko mbo magnomelozy re 10 tena 10 mihitsy ty ka areza be tomany be teo iny aiza anao teo aiza wow antatao fainao tsy regninao izy teo antatao fainao oza ya mbola zahava mbola tsy avo ziko papa zinagnino zy baka fantriariky nagnino ma zinitiarinao tsy haiky alako baka izy tsy moyenne firy mo izy tsy moyenne atao zany firy antany mamy misy firaisan-doha tsy kombakomba ratsy mihitsy adodikan'izany aza hariharo aminakaha firy notiny tsy haiko io firy izy mo tsy mahay volagna antony izy firy izy teo firy zy papa 5 zay dregnina tsara takaliny angivy edy zay zany raha izy aiza sentire anahy sa tsy magneky zany izy te fa nahaso hoe hoka zay zany manapitomagne azy teo amy magnaraka za mamopoko zare fa tsy anao eky za ko mbo mitarimy zareo ato zay amy magnaraka baka anjara anahy mamiko zare mafimafy ninaho dikan'izany entigna anahy fa voamboatra fandaka raha nagnataraky zay amin'ny intero magnaraka tehirizo tsara fainao zany ako regnina zany raha vao misy avoniny ambara zaho za mipody avy agny tsy maintsy mahazony raha zay tsy mahay aminareo matokisana papa volako lany za anaro mbo matsintsiny inda hoe zay Marceline teony andro fa tsy zay izy igny Marceline wa Marceline wow avy atô avy abaka ya agnino maminy ramsety ana mifahody ya tsao mabo namanamany ramse mody la mbo mitonga cartable você candidato tsara hitany dadina raha atantsika atô azona zany atsika agnaraka ana agnaraka za tsy agnaraka za za ndeha hody ana doko tsao mabo mahay mitia olo ana io afa ana fogna tamandeha tableau ro mazagna ampianarigny tsara beny avy eo aminjay tsy vitan'izany note apakarigny tsara tsisy ambonimbony zany eky fitiavagna ana io labe za tsara mahay anaty azaba fanaovako igny aminahy mo tsy midika fitiavako anazy za tsy masaky magnazagny amy mpampianatra zegny aminahy olo be olo miteza za tsy masaky magnazagny aminahy ka efa agnisan'ny fitezagna eto za ialao ramse marary
Ndao hitanao tsara i note-na magnaraka. Tsy hainao moa za afaka mamono ana aminao ty io. Dao ary fa 0,5 io magnaraka. Kely mamila fila izy am'zany. Areza zany karaha fila raiky fa araiky gedageda igny. Zela! Wa Zela! Zela! Wow! Avy abaka. Ino koragna antsovany raha misero za. Avy atô baka. Are fahody? Ia. Tsy zany baka raha nagnantsovako anazy fô. Ologno samy miara-dalagna magnan'igny fogna. Afalosogno moa zandrinao afalosogno aloha igny. Ia. Tsara zany fa izy regny baka mbala hely loatra rô. Ino mahatsara zegny raha misy zany mila miaraka mode. Tsy haiko baka raha tokony hikoragniko aminao anao tenahy natana ratsy za vao fiko taminay tagny. Zano mo zavatra niseho taminare tagny? Ia. Aza tetra anao, aza tetra. Anako magniky raha koraniko to 20 fogna. 20 fogna zay raha anaovagna azy, 20 fogna. Afaka kony anao anako mahay matière scientifique kony afaka fogna za raha misy tsy afaka hitandregny koragnanazy agny moa zandriko zay fa akagny Marceline Antsovo. Tsisy Marceline. Mary magnaraka re. Are maregny edy moa mbola tsy hay ya. Awo 20 note-na. Afa aza magnano intiroko fô fa 20. Zany karaha fily baka igny. Zay zao ny antony nagnantsovagna anareo. Izy tô mo tsy hoana zay raiky fogna izy antsovagna tô fô anare jiaby. Ny antony moa zany vôlagna roa zay nidirantsika somary efa maromaro ny koragna regniky, efa misy ny taraigny mandeha, ny avy amin'ny mpianatra, ny avy amin'ny ray aman-dreny. Tsy ino zany fô makasika ny zavatra atantsika mpanabe atako atsika baka izy atantsika mpanabe ho ato amin'ny ekôly ato. Ny voalohany malôhaka makasika ana manokagna ny zavatra zay averimberigny re mpianatra reo voalaza fa hoe anao zany be maquillage loatra fa mampatahotry mpianatra satria ndraindraiky baka zaho maharegny koragnan'ny mpianatra rehefa veregnaragna mihitsy anao izy koa tsy raha fa lekôly akao edy efa lasa madame maquillage zany agnaragnanao ao. Faharoa magnaraka zany misy koa taraignin'ny mpianatra tsy hoe taraigny fô nambaranjare taminahy fa hoe agnisan'ny raha mampitabataba zare ampianarinazany le fisikinagna anao izy zare aloha tsy avoany baka le raha fô biaka ahaizantsika magnitsy azy. Ndraindraiky zany anao magnano zipo tsy dia antonony somary fohipohiky zany ke igny zany ndraikindraiky lasa mafamohy zare. Fehiny tiako koragnina am'zany araka ny nambarako tamin'ny fidirantsika teo igny atsika mpagnabeo zaho modely. Atsika zany tokony fitaratra ho an'ire mpianatra reo ka tsy tokony hagnano raha haftogny zareo, tsy tokony hagnano raha hatan'ologno hoe korambe ke nohony zany tokony hamboamboarigny hely zany makasiky zay. Asa ino malôhaka ny avalina zany fô zany zava-misy. Ya, misaotra na talena agnantso zay nivory fa regny koragna jiaby zay. Henapaka zay tô. Henapaka zay tô anao olo mbola tutuhu antry zegny magnanognano amin'ny fitiritiragna mandehandeha regny. Aya, mariny ndraiky zany azokonogno zany
fô izy ndraiky ny raha tokony atao rehefa mandeha bazary ianao na mamonjy fivoriagna hafahafa regny zay ny tokony atanao fô rehefa mandeha mampianatra zaza à l'école tokony hiavaka ary ho moderne ny fomba sy ndraiky fitafy izay hataontsika mpagnabe ke manomboko lagnin'izay zany hentitra za am'izay fagnaraha maso zay raha tsy misy ny fiovagna de mety ho isy fanapahan-kevitry tsy maintsy ho raisiny misaotra nataleo amin'igny fa nialagna zegny fihetsiky mamoa fady zegny antegna edy mo zavan'ny mpianatra zay raha tantegna fô raha ny mpianatra ary tegna mazanjagna zareo amy tabataba tampoko za masiaka zare lambanahy fô raha volovolagnin-dre l'école eka zare veroaky mandeha tsisy miboaka za ve miboaka vignitry igny mandeha amy bureau akagny mazegny ialagna fihetsiky mamoa fady zegny misaotra Natalie zay izy nda amin'izay ny vonjeh mpianatrao mandroso monsieur Dasiry zay ny antony nagnantsovagna anah mo tsy ino mo makasika ny fagnaraha maso zay atako amin'ny hasantsika toyato efa nambarambara mo madamo teo fô vogno zany izy hagnitsy ninazy izy toyato mo samby amin'ny aretininazy abetsika toyato ka alaka ny fagnadihadiagna hitako anah zany magnano mahimbimbo toaka ao zizy mpianatra reo ke raha zeo tokony hitsihitsy fô manjary mampanahiragna indrindrandrindra amin'ny asantsika toy anazy mo mitagna classe d'examen raha teo tokony hatao zay fomba ahafahan'ireo zaza reo mba hahatsara pourcentagentsika ya amin'igny tegna isoragna anara amseo nanotogny amin'igny hitanao baka antegna mo somary efa mahazoazo taogno ihany koa de mba misotrosotro ndraindraiky io zany concentration ana mo scientifique zany ko tsisy hely goty ao concentration manjary mampanahiragna ke izegny afa hita ndraiky zegny fô iazahagna ialagna zany misaotra na nampiantso directeur am'izay fa magnaraka zay nahazo 20 weky ndraiky to ino zany mama me nisy vovokato raha mbô ino eky morana falifalina be nagnanjegny nahazo 20 weky abô hely zahaba to izy zahaba kitana ary tegna 20 marigny raha to ke firy nina manay baka nijotsy hele nagnino nijotsy firy koa 7 tsisy jary marigny ana io fomba nankoa navozana fa 7 nanina te 10 efa tsy dika nijotsy 7 koa anazy lafa tsy haiko raha takona io ana io moa ka mo tsy mahazo ndrasa maditry esa amizegny mahazo anay ana ma tsy volagna za kony mama fanezaka tamiziko tsy eky ana fa bado ana tsy maresy zaho zegny raha mbarikona to de alevo saky atokotany ao reo ampidirinareo zaza madiniky reo mampiditra io ya ary ino ma ty fay 20 be ambony latabatra eto ty 20 zegny 20 zavely zo asa 20 marigny raha i zany ay ninisa moa izy ty ninakazy inona zao mampaventy ty ne diso ty inona mampaventy raiky ty koa diso koa ty
Meseko mitsara zifa tsy hainao e matoy. Reto mba hainay reto rano troisième tsy haiky. Tsy marigny aminahy zany. Ty disco ty. Raiky to edy marigny raiky to. Regny diso aby regny jiaby regny diso. Raiky to edy marigny amzy. Misy raha tsy mazava. Sao de mesenay masontoake. Asa, fara zany tsara ny 4 azo ny 4. 10 misy anzika 20 4 5 20. I diso aby raiky io edy marigny. Mira volana tsy tiagna koa zazana volana ampianarana zasa. Io loa haiko fa tsy 4 zay mipetraka any fa 20 io marigny. Fa misy raha tia tany mpampianatra io ambadibadika eny fa arako maso fandehan'io zavatra io. Asa mbo mese magnakory loatra holo io a. Zile mese nanity papa igny. Mbola igny koa. Inona raha dikan'izany? Misy adasiry io. Zinta mila raha marigny. Amla anaovako azy fa ary firy na ny faravavy anahy firy? Ny joty 7 zany. 7 e? Atao fainao zanako zavako io 7 zany? Stop. Araiky miakatra ny joty tamiko mijoty miakatra koa tsy raha vanty. Raiky ty naiky tegna 7 tegna fahaizany zanako ty ka. Ity 20 raiky ty ne ty raha nomegnimegny fahatany ty e. Misy raha mihitsy ambadika ato fa tsy haiko. Poin zegny mo raha megnimegny foagna fa kolo tsy mamay. Aminazy am'le mpampianatra omemeny foagna ke. Asa, takalopatsa vidim-pinanana raha matotia. Zanako anao koa moa efa lehibe eo. Ke zy moa zanako za raiky fa nihinako ay. Asa, lasa dala ohatran'ny reniny koa ngamba. Avy taminavy tampoko na tonga io. Ohatran'ny reniny oa. Ana mamay teny gasy. Ohatra anao za. Zay, ao misy akoho zay no entiko boka ambody mandresy ao. Matavy akoho akagny. Fa za aloha mila mahafantatra tsara fandehan'io note io. Ary tsy diniko mihitsy raha zanareo bulletin makasika an'izay zavatra zay. Za rô tsy mahay zegny e, na koa mafy mandiana agny na mangala hono zany. Za iny ho avy any e, satria congé za amin'ny herinandro. Arako maso tsara fandehan'io raha io. Sady zay lasteny. Aloha torotoro kely aloha fa ana io moa tsy seky makota man. Ka le fisehagna am'zay ne raha matoty efa tsy hitako tsony varany. Raha misehana koa mipodidigny herigny avy. Ananta miseky agny e mahimbo aby zany. Azo mpangalaw rano zanakanao ndeso am'la doucherie sy koa raha zany ary. Loko mipotaka jiaby mihentigny mantry fa. Zao zany nentina nagnatsovagna anao misy dasiry. Misy fitaraigna moa zany tonga aminahy ato. Zany fitaraigna avy amin'ny ray aman-dreniny Marceline zany. Ke le fitaraigna moa araka nambarany rehefa tsy nagnaraka sitrapony zany anao izy, zany hoe rehefa tsy nagnaraka sitrapona zany izy nomenan'oty ratsy. Ke zany izy ato asa magnakory hamaliana zany niany fô zany raha tonga akato. Ya, misaotra nampiantso taly am'izay koragna zany. Fa izy io zany izy moa mpianatra koro. Tsy sinony. Tsy de nisy ino loatra le raha. Tsy haiko fô na tonga hoe reniny nagnandefa taratasy aminare amin'ny bureau ato. Azô mpianatra koro. I vaiavy amin'ny agnarana io a. Mpianatra koro zy aminahy akagny. Ke tsy haiko isa raha nagnino za sa alana izy mianatra koro. Tsy haiko. Tsy mazava baka zany. Izy mpianatra koro izy anao. Tsy azoko baka hoe ino ifandraisan'izy nianatra koro nefa notiny nahay ratsy. Izy mianatra koro za tamina. Izy mianatra koro amina. Tamin'izy mpianatra koro mahazonao tsara satria alako mpianatra koro amina baka tsy mahazonao tsara. Kizy avy tepaka nialany nianatra koro. Rehefa nialany fianarany fianarakoro
tsy mety noty tsara satria diso raha tany jiaby tsisy raha manjary diso. Bon mazava aminahy baka koragna zany dikan'izany rehefa tsy mianatra akory zany ny mpianatra de amezana noty ratsy zare zay zany fahitako azy mazava aminahy mazo mandeha am'izay ianao arakaraka le noty hazony baka ipitahany aka ya mazo mandeha am'izay ianao ka le kosoma ne tsy mila mazo mandeha tsara directeur ya mazo mandeha ianao andeha mazo mandeha mariny zao andeha za directeur monsieur Dassir je m'appelle monsieur Dassir. mazavaka baka zegny fô hitako miariary eky raha tany dernier avertissement igny fa raha mbola misy naftaraigna na ny zavatra hitako tsy maintsy roahiky zany izy fô manjary zah ndraiky miafa baraka rehefa zao ny mito Mianatry ny loatra moa zegny akagny fianaragna akory zay kontinue faravagna anako ny mama nampiditra azy tam'zio e nampidirako azy kony hianatra akory ave mahay fa tsy mody haligny be ohatry zay ke zare raha vao tera haligny ary karaha hanigny anankiroa la teo mitakotra ambony latabatra io izôvy sy izôvy matsara ny hinagna le raiky mbola tsy afaka hoa ande efa mivaly sasany haligny ity azovy tsy antragno am'zy andro haligny ity nandeha izy moa izy ke iny marao mitabatabana am'zegny nandeha aiza izy mbola mianatra akoro raha tafiriagna izy nianatra akoro zany fa nampogno helahela zay hoe zay na vovolagna zany zy ty hitanapaka fenazy mazo 20 aby rehefa interofiry zay 20 fosika andeha anaovanao fandesen-davitra anakamy zany 20 moa misy fosika koa fosika de zy hoe amarao zany raha diso am'zy matoa izy maso 20 kan zegny marigny anarany any nareo reny fa reny adala anakona he anana andeha nampianatra azy re fa tsy zay olo mampianatra zareo agny atana lefaka ary matona sina mpampianatra fa didin-jare magnano zany ary zegny enapaka za magnady zare am'zegny koa ilarava za magnady zare satria zanako tsy mahay mipody avy agny fa mody sarasarongagna amy 20 santoko akeo tagnoniako voaroaka angia io mba mampampianatra hafa misolo azy ake zavako izazo 20 fosika io kony ndamina petraka fifamiraha be hoagny avy zany atako mahita za izy mibalabala avy agny tsy miakatra klasy zavanao azy ana mo tsary hitany koa i amin'ny tsy fahaizany iko anabako manakitakotra am'zy za ro tsy lavakoragna am'zegny aleko lavitra mizafainy zanako vavy faravavy io mahazo 7 izy mahazo 12 mahazo 13 aleko mahita io toy zay mibalabala amy 20 santoko akagny ary izy io nanomboka izy nitezitezanareo tamy 20 fosika io tsara nianatra mandendeha mizesizesta tokotany ary tovitovy lamadiniky misoma tsikakaka ary ke hitana izy magnanjegny anako ny papany agnaty tragno ato nagnino izy tsy volagnina zany raha matoty tsy adidiko zany za mitady volany atako eto reraka zavy any matory anao velom-potsiny ato tokony zany mba anjaranao ato velom-potsiny mbo vitana magnasa atako akato ana mbo mantera hely akato andro araiky zavana izy anako tsy mihodigny ekeke andao ary efa mady karaha zany mandehana anao mandeha mitady vola za hitaizandreo ato tsisy raha vitana eko tsy raha hoandry eke tanao fa tsy vitako manasaka pila io alongoko rano anaty adiny raiky eo tapitapiko ary fa mainky raha magnanjany tsisy raha manjary fa iny anjarana tadiavo fô vola tsotra zany mandra mba tonga any amy sivy za zegny tsy tonga ake ary tsy mila izy raiky mody agny fa ôlogno magnatitry azy ake miaro atsika za ro ialana am'zegny igny tsy zazo tany igny za ialana am'zegny za ino ma ialako anao am'zany heny fa mody ake ngasy aloha za inana aloha fa hanigny mbola tsy agnaty kiba fa mitatatata be hagny ino ma raha mifatipatitra agnaty kapila io vatra feno mafana zitsika io tsisy rô
tsy nivahagna fehinazy natao agnaty kapila io Haingo. raha tsy haingony eky regniko anao monsieur le directeur nampiantso zaho amin'ny andro niantô ke amaly niantso zay voalohany malôhaka ya voalohany malôhaka isoragna na tonga namaly nihantso ny antony zay agnantsôvagna anamo asa raha fahaina asa raha mbola tsy azona eritreritry haiky zany tonga de haiky io mahakasiky zany karaha fily zy zany zany niany donc amboanangalatra tsakotsako zany ozy bolagna ratsy be zeo teny eky namosazy ke ino mo idiran'izany ramose tsy zany ndraiky loatra raha idirantsika eto fô misy zany ny fanapahan-kevitry izay noraisigny tamin'ny nomoaligny moa zany zay nandray fanapahan-kevitry io miaraka amin'ny membre ny fram fa hoe roasiny anao tsy ho isan'ny mpampianatra ato intsony manomboko niany azo mo président fram tana amanareny vory tao président fram baka tsary hainazy ela jiaby igny fô monsieur Rafily izy zany no isan'ny nanapa-kevitry zay ary le fanapahan-kevitry tsy avy aminay o fa noho ny taraigny rery amandreny mpianatra sy ny magnodidigny atsika no nampiakatra an'izany fitaraigna zany rehefa natako ny fagnadihadiagna mo nitombigny izy ke zay zany mba tsy hangala baraka ny vatantegnako no tsy hangala baraka ny école zay fiheziky no sady ihany koa mba hitsinjovagna ny fahaizany re mpianatra reo de tsy maintsy zay zany ny fanapahan-kevitry noraisigny ary efa tonga eto amitsika mivolagna zao mpampianatra izay hatao solonao ana zay zany tabaka ny tambeziny Rafily tsisy resaka zany fô vita koragnansika atsika zay zany bakolo vakimanta zany misaraka tsia sira ke ano raha mahita mitady abe zay zany ny raha tsodrano ameziko anafarany ya zala sy tetsy ndiaro sira tegna marigna fô aleko za miala kofa magnanjany ke hasa io maro ke anjaranay misafidy sady za tsy ampianatra io lasy tekiny ke alon za ndeha ndraiky amaray zaha magnano velo mampianatra hazonao atandriky zany ary zona koa magnano zany ya sady amin'ny amaraigny raha teo koa mana mandalo atao mangala le ambiny volana tavela amtô tapaka volagna ny asana atao agny ya misaotra monsieur le directeur zao zany de zany prof de mathématique nareo ka ny anarako zany de madamo Clarinette mare mosenay ny amin'iny ndray aloha tsy ngamba tsy misy dirako fa ny ena fotsiny zavatra fantatro de zany mpampianatra anareo manomboka zao ka ny fomba fiasantsika zany de tahaka zao ny ena zany tsisy fanavakavahana mihitsy ny mpianatra na zanakiza fa zay mahay ihany mahazo noty tsara zay tsy mianatra kosa de mahazo noty zay sahaza amin'ny fahaizany zay teo tala baka zany karaha filo fa mahazo 20 ka ny fomba fiasanay sizy zany tsy mitovy ny ena zany amiko tsisy fanavakavahana amin'ny mpianatra rehetrarehetra fa mitovy daholo amina ary iza moa zany zanakaraha filo zany fa mba tiako fantatra za tompo
Hay veanao izy io e. Iza hono anaranao? Zeline. Faly mahafantatra anao ary. Ary aiza zany zokinao zany? Izy narary. Henoko mantsy somary nisy olanolana kely mikasika ny notinareo mpianatra zany teo aloha fa ny aminah aloha manomboka zao de tsisy fanavakavahana zany fa zay tena mianatra mahazo noty tsara sy mazoto mianatra. De ny discipline ifanaovantsika zany zay tara tsy maintsy mitondra billet d'entrée ary tsy maintsy soniavin'ny ray aman-dreny avy eo rehefa tonga aty am-pianarana soniavin'ny surveillant fa tsy lasa zany le école tsisy discipline ka tsy atao mandeha ho azy mihitsy zany e. Tsy valanombo zany izy ty fa mba hatonga ny vokatra antsika ho tsara de tsy maintsy asina ny discipline. Ny fahombiaza amin'ny mpianatra anankiray mantsy de miainga avy amin'ny discipline sy ny fitezana araka ny tokony izy miainga avy ao am-pianarana. Maro ary vaza katakata mena loky agny igny. Allo andeha vidy ary fa any angamba mety moramora satria mety tena tompony mihitsy ilo mivarotra io fa tsy mpamotibaritra io ka. Ramse otinona le amreto otinona. Ay mo monsieur Dasir izy ty a. De zao veny afaranao monsieur Dasir. Ary ino matombotsona olona tonga zany roahagna rô? Ha, za manandrokanao avy tagny. Ona fankevitra ny rasy directeur io. Adalanao zany. Tsisy olona nanapa-kevitra mihitsy teo. Zahay mivorona mandreny mpianatra. Anakoro président Framme. Président Framme za fa tsy nanapa-kevitra. Anarao zany vidy katakata aminahy e, ndahoagny. Tsotra kely raha koranky aminao Dasir. Anao koa mikavaritra katakatana fa magnanjany sady raha tanao. Anaro tegna nangana fahavalo amin'olo hoe. Karaha ohatra tanana nanapatapaka amin'ny raha tsy rariny rô. Ke zanako menao 20 centre ke tiako zany aminao. Zanaka amiligligy ke. Ha? So de tokony torina anao raha zany ny fandehana. Moramora nawe, moramora. Kali kurang anapa ka otrany fa mioabe fizy zany. Lenao namsavy zanako ne tokony toriko raha zany fandehana. Onoko maro e. Ya i ka zao ny fandehana zany. Moramora. Ya. Kurang tsotra ataotsika mesa dasina. Reto eninjato akato efajato. Ya. Ana mangala roa keto ana. Eninjato avidio aminaka roanjato eninjato. Ndesy fogna tsisy e ndesy fo ao. Misaotra e amin'ny magnaraka. Ya misy afatra hely meky anao. Amin'ny magnaraka. Ray aman-dreny, mpampianatra. Avy eo mbo mpianatra tokotelo mamasana handro. Ary ray mpampianatra magnabe gamadinika akagny. Zay ray aman-dreny koa magnabe ato. Ary mpagnabe akagny la teo magnatsontsagna. Tsisy raha miboaky edy. Ya misaotra anao amin'igny fô tsapa fa tegna tsy nanjary. Izay ary diso amin'ny tegna aminazy fô tsy agnapodiky. Ya, ke tsaratsara aminao rô azo atao magnano varotra katakata fa mandeha amin'ny fahamarinagna e. So de katakata loha de avidinao amin'olo akagny atana 700 akeo lafiny araiky. Katakata loha na mekena teo hitanazy. Ya, za mandalo fa za tsy malo aminao amin'ny katakata ty. Anasa de fa miagna mbala mikapokapo koa na. Toriko anao. Ha? Torinao amin'ny katakata? Na katakata ina fely mafana na mpivarotro lakomegna mbala migada fa. Za aloha tsy famaly aminao e. Fa ty vidin'ny katakatanao ty fa za tsy tiako minday katakata tsy vidigny megny bôdy zany. Ary awanko fa tsy tiana za tsy mila vola velona. Ohatrany manana lolo-po aminaka mihitsy eny ingia igny nefa zany tokony vinitra aminazy. Rehefa makatra za magnano mora izy. Rehefa za magnano mora miakatra tampoka izy. Mbola ifakahita tsika Dasiry a. Asa rô. Mbola itohiko ngia igny.
faly miarabana mo tonga akato. Asa ino tegna hantodianao? Le antodiabaka tegna misy za baka somary gagagaga. Le zanako roa le raiky gedageda le pazoveo nanjary tsy afaka. Le raiky tsy de mahazo moyenne firy ato magnano intero igny ndraiky nafaka. Ke zegny tegna ilako fahazavagna aminao Ya makasikigny maloka asa tamin'ny matière ino izy behery nazahoany 20 te? Le mathématique zany. Mazava amin'izay. Zao zany izy ray aman-dreny. Ny antony zany zanakanareo le araiky zokinjokiny tegna tsy mahay raha ary kamo mianatra. Zay donc tegna azo ilazagna azy kamo mianatra. Zikone isan'andro izy mianatra cours fogna. Ary mandeha mianatra fo ary mianatra leçon koa. Tamin'ny CDACIL igny tegna nampianatra azy mafy. Eto ndraiky zaho magnambara amina tsara be fô lagniny navian'ny madame Clarinette igny tegna hitako fô nahenarinaro zazanazy moyenne amin'ny 3e reo aka satria zao baka ny raha ambarako anao. Monsieur Dassir igny tsy fagnaratsiagna azy fô zava-misy ny zavatra koragniny. Nahatonga zaza sasany regny ary vitsy fogna ninazy moyenne. Matetiky tsy fahaizagna zare ny azahoandre moyenne fô tsy haiko misy fagnarahagna ambadibadika agny ataony zareo zany mahatonga azy. Le fampianaragna koa moa tsy mazava mpianatra na le mahay oara manjary tsy mahazo moyenne. Am'izao fotoagna zao na gaga le raiky zandro izy anao nahazo moyenne, le raiky zoky mpahazo 20 aloha tsy tafiakatra. Tegna zegny Ny antony zao mazava ho azy zany fô le raiky zandro no mahaihay raha hoarigny am'le raiky zoky ka izy zany no nahazohazo ny raha nazavainy le madame voavy fô le raiky zoky te zany agnisan'ny le nivolaniko hoe nisy fagnarahagna tsy dia mazava tagny nahatonga azy nahazo moyenne zay ka zay no antony ka inoako fô mazava aminazy zany zay zavatra zay fô tegna tsara fomba fampianaragna io madame io ary magnohoara anao magnontany mpianatra re fô zay ny zava-misy. Zao moa zany amaro-paragnako azy tsara mihitsy ny anazy ke io mba nitontogno nitoto vatsy nandany fotoagna nandeha toy amin'ny école nianarany zanakao. Zibaka mpampianatra ray aman-dreny ary ny mpianatra toko telo mahamasaka handro zany araiky amizio koa tsy eo misy raha mitongilana ary araiky amizio koa tsy fantatra misy raha mangozohozo ke nohon'izany tokony miara-miasa akaiky miara-miasa tsara ireo toko telo reo mba hampirindra tsara ny resaka fampianarana ka tsara mihitsy ny raha ny ray aman-dreny mpianatra zany mba mamangovangy matetiky magnontany raha ohatra ka misy zavatra tsy mazava amin'ny école zay ianarany zanany. Ny mpampianatra ihany koa tsarany raha ohatra ka mba mila hevitry amin'ny ray aman-dreny mpianatra ny mpagnabeo indrindrandrindra ny taliny sekoly koa moa tsy tokony hitsahatra amin'ny fagnadihadiagna mba hahafantaragna ny marigny. Efa zany edy nahatonga mpampianatra raiky agny voaroaka nahatonga naviany araiky zay io nahitako koa aho ny voka-pagnadinana tsaratsara tamin'ny sekoly ny fiezako. Zay zany mba zavatra hely atsipiky aminao madame. Ya misaotra nany amin'igny tegna hiezaka eky zay to hampianatra zaza agnaty tragno mbô raha maso tsara be.